guarda brava ferma ferma brava vedi come fanno qua da nutrici vieni Sara brava bella vieni vieni ecco qua brava bella bella vieni Sara vieni come si fa guarda come li ha accettati bella Sara vieni brava piano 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 brava Sara che sta aca sei bellissima brava Frida brava si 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 desped desped brava brava firma viola firma brava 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 brava